Welcome back to my channel, Filipino Living Istanbul TR. Ang laki ng ano. May chicken kasi dito. Dinipost ko pa. Dahil in-slice ko ni Chahin kahapon. Hala, ulang pa ba? Lagyan ko naman ito ng tubig. Anuhin ko yan. Tutuhin ko yan. Para ano, dadalhin namin mamaya. Saka itong kape. Isa lang dalhin. Saka itong gofret. Luto tayo ng hapunan. Ano bang ang dudong? Wala pa po. Ay, hindi pa naman ito. Hindi yan pwede anuhin. Ano bang ano para kay dudong ha? Ah, wait lang. Ito na lang. Broccoli. Laga natin ito. Madali lang naman yan. Sa amin ni Bibi Loves, ano? Yung may natirang sitaw. Nagluto ulit ako ng sitaw na inadubo ko siya ba. May natira naman. Yun ang kainin ko kay Bibi Loves. Tingnan ko mamaya. Actually, it's lasing ko na. Pas 5 na. Lugong ko ang ako. So ito ang dalhin namin. Ayan. Ito naka-impake na yung malita. Maliit lang kasi yan. Maliit yan ang malita. So nung bakasyon namin nung Tikelda sana, pupunta sana kami doon. Kaya lang hindi natuloy. Dahil sinundo naman ng tatay yung pinsan ni Bibi Loves pabalik dito. Kaya yun, sabi ng pinsan ni Dodo hindi natuloy. So ngayong papunta kami ng yun, mamaya madaling araw alas 5 kailangan ko magluto ng kakainin namin on the way ba. Siyempre alas 5 ng madaling araw. Tingnan natin mamaya. May ilagay pa ako sa aking mga bagahe. Hindi ko alam, magsapatos ba ako. Sobrang init kasi grabe. 40 degree. Yung chinilas ko. Gusto ko lang kasi mag-chinilas lang. Wala nang dalawa. Ito, chinilas. From TikTok. Or ito. Taga na ito. 6 years na to sa akin din. 7, 8. Food na food. Galing pa tong Dubai. Ito na lang natira. Isa. Ito na lang dalhin ko. And then, ito. Sapatos ng siguro ito mamaya. Gawin natin yung chicken mamaya na para siyang Jollibee. Para siyang Jollibee. Prituhin ko yung lahat. Tapos lagay dito. Kunin. Kala ko kunti lang bitbitin ko, marami pala. Ay. Siya mga taga-Balaka na eh. Bigat-bigat. Pagkain ko kasi, itong pinirito ko kagabi, mainit-init pa ngayon dahil binalot ko siya. Mga ito, yung chicken ba. Tapos ito, si Bibi Loves. Wala na kasi space. Dito ko siya nilagay. Sa to? Ice pack.
Ito naman. Baka kasi marami na akong dalhin. Mga ganito ba? Tawil. Eh, pinagbalot ko. Tamam. Geç böyle arkamda dur. Ne yapıyor? Ne yapıyorsun? Söyle bakayım. Görmüyor gidi. Görmüyorum seni. Let's take a picture, Daddy B. Hadi. Ayşe. Hadi, ayağa kalk anne fotoğraf çeksin. Ayağa kalk. Sit on. Ne yapıyor? Pagahin. Pwede? Dur. Gel sarılayım. Anneni üzme tamam mı? Hadi. Okey. Baba. Ben cam açıyorum ya anne. Halam da dedi sen cam açıyorsun bunu üzerime alırım dedi. Sen de onu Masal, senin ayağın altında yer var mı? Yok. Yok rahat et. Nereden şurada terliklerimi de yatayım. Su var buradan. Nasıl? Olmaz. Hayır atma gitmiyor. Ayşe nako Ayşe. Ayakkabımı çıkar at çay. Çıkar ayakkabıları. Gidiyoruz. Hadi. Hadi hoşça kal. Hadi sağ. Canlı konum atarız bakarsın. Ben şimdi benzinciden sonra canlı konumları atacağım. Öyle diyor. Ben seni aramatsam canlı konum atmasam. Bismillah. Yere giderken öyle yapıyoruz. Yukarı çıkıp tekrar. Nasıl düşeceğim ben? Sallarken düşeceğim. Sana yeter. Hadi Masal yeter. Yani siz sallanın ben bunlar sallanın. Gidiyoruz bak. Orman. Antay lang kami dito. Minto lang kami saglit. Dito kami sa Evet. Pilijek daw. Finish? Evet, Bozüyük'teyiz.
What happened? Şimdi bir Shell'de durduk. Bizi şeyden veriyor ya. Hep Billy Jack. düz yoldan. Kuzey Marmara değil de böyle aradan. Parasız yoldan. Şeyden dolayı veriyor zaten. Bu Si Jahil nagkuan sila. Pozisyonlar değiştirilmiş Toilet. dedi. Ito nagsuka. Taraf attı. Okay na? Evet. Dito na kami sa Akyol. Ayşe. May nakita Karşına akong da ördek görüyor. Bak bak maraming bak bak. sunflower. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak bak. Bak bak. Bak bak. Evet. Bak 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 bak. Gençler anneanne. Kesin bir anlamı vardır bu köy için. Andito na kami. We are here. Ne oldu kızım? We are here. Efte misin şimdi? We are here. Söyle bakayım. We are here already. Sen efte, Tamam okey finish. sen Ya. eftesin mi? Efte mi? Kim evde mi kızım? Sen. Ben evde değilim ofisteyim şimdi eve sonra gideceğim kızım tamam mı? Tamam. Hadi güzel güzel oyun oyna tamam mı kızım? Dito na kami. Nagsuka naman kasi itong isa. Saan ba sila? Saan basura dito? Dito na. Go Ayşe! Ters taşıyorsun. Öyle değil. Aa, sen yanlış yapıyorsun. Nasıl? Tamam, you put up here. Asansör. Wait. Bekle. İki posta çıkacağız. Bana ver. Emiyorum. Anne lütfen. Yok bir şey. Bana su verir misin ya? Nerede su var? Dolaba koydum. Ha, ben alırım. Yerim dur. Dolaptaysa. Walang dagat. Ano to? Forest. Forest to forest. Yine varsa. Yan. Hadi güle güle. Var. Tamam koy koy istiyorsan. Bu akşam uyuyacağınızdan kesin emin olmak için bir Bu da hamam mı? Ben gizli oda. Gizli oda. Öyle mi? Gizli oda. Anladın? Oh.
Dito, maliit lang na room. Tapos lalagyan ng mga damit dyan. May terrace din. Yan. Sobrang init. Yeah. Di kadet. Pumunta pa sila tsahin at pamangkin niya sa market bibili ng sabon. Gabi na. Alas 8 na ng gabi. Ayan. One half moon. Gel, sen de gel. Oh, masala. Ayan. Dali kami kanina bawal ang kamera doon. So, clip lang. Ayan. Evet manzara. Ito yung gabi na. Mami, bir şey geliyor bizim evinde. Yeah. Yoksa ayvaya. Lalabas kami sa gabi. Tingnan natin ang gabi dito. Ayan, ang gabi namin. Maraming tao. Maraming tao. Nahiya ako tuloy ako mag-video. Uy! Ido! Ito na, ido. Walk lang kami sa gabi. O, diba? We're walking. Ba't ako nagdala ako ng ano? Nahiya ako ng video. Pati yung boses ko mahina na din. Yung pipilaps ko. At ako yung pinsan niya. Yan tarafında yukarıda. Yung gusto ko mag-picture-picture, pero yung bibilabs ko ayaw. Dito kami. Try namin dito. Benim ağacı vurdu bak. Yeah. You cannot come. Hayır çok çok az. Masa! Yun sila. Bye-bye na. Palubat na ako.